Cas cov niag paj ntaub no yuav nyuaj tag npaum no lauj. Kuv xav paj ntaub koj tuaj os tiab. Tiab, los zos. Es kuv lub tsheb kis na, tso no lawm. Lawv tso koj los zos. Zaum nram no. Koj ua paj ntaub dab tsi xwb? Kuv ua khaub ncaws Hmoob na, ua pes tsawg. Es daim me koj puas txaus hnav? Txaus mas, muab ntaub thaiv ces loj loj. Yog mas. Es daim koj lawv hu li cas no? Kuv daim siav no mus. Txaj muag dab tsi, twb muab koj kuv ob leeg ne. Tuaj tom tej pom. Muaj neeg tuaj li os, tsis muaj neeg pom li os. Tiab, ib ntus no koj tsis tuaj saib kuv li, koj saib kuv tej nyuag pob dawb dawb tiag. Txaj muag dab tsi. Muaj neeg pom cas koj txaj muag luaj. Khoom kawg mas. Ces koj tos kuv. Pais thiab. Kuv tsheb kis kis na, nws nyob nws tsev na. Ces wb pais no yom. Es tiag, koj yuav coj wb mus si qhov twg? Coj mus si puag tim. Tim twg? Ub, tiag, koj txawm coj tuaj ua si no tiag tiag ntag los. Tsis ua si no mas koj kom ua si tas no, tus neeg txom nyem kuv tias tsis coj koj tuaj ua si lawm no xwb mas. Ua si no yog laj kawg mas. Ces wb mus tsev yom. Ub, tiag, pem ntxim ntxim muaj zes noog, wb ntxim zes noog pem yom. Pem ntxim muaj zes noog. Muaj mas. Ua yuav pem fab fab cas muaj zes noog na. Muaj kawg. Pais na. Pem fab fab, ntshai. Twb tsis fab ne. Ub, koj. Thiab mas pem twb fab fab. Ub, tiag, koj coj mus sim tej no twb tsis lom zem li. Tsis no mas koj kom kuv coj koj mus si cas no. Xav mus si pem tej roob es tej roob ntxhov tsaus tsaus fab. Tej roob pem muaj muaj dab muaj tsov txaus ntshai li os. Txaus tej pem thiaj mus si thiaj lom zem mas. Es kuv twb tsis tau luag ne. Es kuv twb tau luag ces twb muab kuv ne. Ua yog, tsis pais. Tiag tiag, yog koj mus ruam tag npaum ko los kom mus si pem tej qhov fab es tseem zes noog tsis kav tiag. Ruam, tsis yog kuv, pem tej qhov fab txaus ntshai cuag mus ua tsi. Thiaj lom zem mas nws txaus ntshai os. Twb tias mus tsev zes noog ha. Es los txog no nrog kuv nyob kiag koj mus tsev yom. Twb coj koj mus si no ces kuv mus tsev. Ua, coj kuv nyob pliag koj mus. Nyob nyob, nyob tes mam mus tsev. Tiag, kuv hais tsis koj, koj puas kam? Koj puas kam kuv pw koj tiag? Cas lawv tuaj pom txaj muag. Txaj lawm, tsis kav, txaj muag. Tiag mas, nws tsis tsoob cas pom. Tiag tiag, ces koj mus ruam luaj lauj, koj mas ruam dhau. Kuv tsis tau pom ib tug txiv neej ruam mus koj li os. Ruam cas no es kuv twb txawj lus, twb txawj noj mov thiab txawj mus tham hluas nkauj yam li luag tej thiab ne. Tiag, koj mas ruam dhau os. Mus si los kom mus tsev no tsis mus, ho kom mus si pem tej roob los ces ntshai dab ntshai tsov, koj mas ruam dhau. Ua yog koj kom mus nrhiav zes noog pem tej fab pem, koj tsis ntshai muaj nab tej tos wb os? Muaj ces tej pem nws muaj. Tab sis teb chaws no muaj nab cuag txaus ntshai. Tuaj ua pem cas muaj ntshe los qhov mas. Es tias koj paub es tej no yog dab tsi? Koj tias tsis yuav paub thiab xub pwg xwb mas tsis muaj tsi. Es qhov no dab tsi? Es tias kuv tsis nco qab ntsia koj zoo, koj tseem tsis muaj qhov nqaij o koj thaum twg na. Ub, tias tias, ces koj ruam luaj, ruam koj ces tsis khiav mus tsev. Tsis tiag mas koj tseem tsis muaj qhov nqaij o li koj thaum twg los. Tsis muaj ntev los mas. Es kuv twb tsis nco qab pom koj qhov nqaij o koj ne. Ruam koj ces tsis khiav mus tsev. Yog ces kuv mus tsev ces lwm zaus kuv nab koj nyob na. Tsis khiav pais qhov tuaj. Ruam dhau koj. Ub, cov niag tiab ntawd twb loj tiav nrog ntawd cas tsis paub tiag. Yus twb qhia qhov yus xav rau nws, nws tsis paub. Ruam dhau niag tiab ntawd. Ub, tej hluas nkauj no ces yuav ruam tas li, yus twb tsis ruam thiab na.